Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bugün raatlıq künü, demek, yaqın insanlarnen beraberlikte çoqça vaqıt keçirmek içün güzel bir sebeptir. Men de aynı bu işni becerecem ve adet üzre er vaqıt olğanı kibi, güzel qorantalarnen sizlerni tanış etmekni devam etem. Bugün körgeniñiz kibi, biz Eski Qırım şeerindemiz. Aynı mında milliy mektepniñ açıluvında büyük issesini qoşqan ve ilk künlerinden müdirlik vazifesini eda etken Ayşe hanım Çabanova bugün bizlerni evine davet etti. Kettik! Ayşe hanım, bugün eviñizge davet etkeniñiz içün çoq sağ oluñız. Körem ki, yaqın insanlarıñız endi sofra başında biznen beraberlikte. Keliñiz, olarnen tanış olayıq. Qave pişirgenden başlayıq. Qave pişirgen kelinim Emile. Endi qaç yıldan berli qave pişire sizge? 19 yıl. Maşallah. Maşallah. Qalğanları? Yanında otura torunım, onıñ qızı Hatice. Haticeniñ yanında oturğan menim küçük qızım Lenura. Soñ, elbette, siz, alıp barıcı Sevilâ. Sevilânıñ yanında Daa bir. menim büyük qızımıñ nesi, torunım, adı Sevilâ onıñ da. Eki Sevilâ biri-birini tapıp beraber oturğanlar. Barabar, beraber oturalar. Yanımda aqayım Asan, onıñ yanında Lenura qızımıñ Qızı Aliye, onıñ yanında daa bir torunım Esmira, Elvira qızımıñ qızı. Esmiranıñ yanında Lenuranıñ oğlu Abdulvap, bu ise Elvira menim büyük qızım. Onıñ yanında Emilânıñ küçük qızı Meryem, onıñ yanında da Emine, Elvira qızımıñ qızı. Emilânıñ büyük torunım adı Üsein, o bugün mında degil, oquvda. Oğluñız da bar, yani büyük torunuñız ve oğluñız yoq? Yoqlar. Qorantañız ğayet balaban, torunlar, maşşalla, çoqlar. Birer-birer olarnıñ adlarını. Alla sağlıqlarını bersin, olar bizim quvançımız, olar bizim kelecegimiz, biz quvanamız, bizim sekiz torunımız bar, qısmet olsa, doquzıncısı da yolda, Alla qısmet etsin, Alla episilerine sağlıq bersin. Maşşalla. Amin, aytqanıñız olsun. Elbette ki, bizim büyük quvançımız aynı balalarımız, torunlarımız, evlâtlarımız Qırımda öseler, Qırımda yaşaylar. Aslında mına böyle beraberlikte çoq toplanasıñızmı ve qaysı sebepler boyunca? Çoq toplanamız. Bayramlar olsun, doğğan künleri olsun ya da Elvira qızım Aqmescitte yaşay, o kelse, elbet, Lenura qızım da mında, epimiz toplaşamız böyle, çoq toplaşamız. Ya qızlarıñız ve mına oğluñız milliy mektepte oqudılarmı, Ayşe hanım? Oğlumnen Elvira qızım, olar oqumadılar, çünki olar mektepte olğanda milliy mektep açılmağan edi. Milliy mektep açılğan vaqıtta da birinci, ekinci basamaqlı mektep edi, onıñ içün olar, demek, olara qısmet olmadı milliy mektepte oqumağa. Amma Lenura qızım birinci sınıftan milliy mektepte oqudı. Mına, bilem ki, aslında siz milliy mektep açılğanda onıñ böyle temeli başında, e, tura ediñiz. Bu ise çoq vaqıtnı alğan, çoq böyle küçni alğan bir iş. Sizniñ aqayıñız buna nasıl baqtı? Er vaqıt siz qol tutmağa tırıştıñızmı Ayşe hanımğa? Er vaqıt, başından, birinci künden soñunace, daa da mektepte. Bugünki künge qadar çalışasıñız, e? Ya aslında nasıl tanış oldıñız? Keliñiz biraz tarihqa dalayıq, nasıl oldı? Hatırlaysızmı ya da endi hatırlamaysızmı? Qaç yıl beraberliktesiñiz? O, Bekabad şeeriniñ özünde yaşay edi. Men ise Bekabad rayonınıñ Dalverzin bir sovhozınıñ altıncı bölüginde yaşay edim. Anda olarnıñ tanışları bar edi. Anda kelgende işte körüştik. Ondan soñ bir yıl tanış olıp nettik. Bir yıldan soñ Evlendik, işte, yañı qoranta tizdik. Qırımğa qaçıncı senesi siz köçip keldiñiz? Qırımda aqayım 87-nci senesi mında keldi. Men üç balanen Özbekistanda edim. Biz, men balalarnen köçip keldim mart, martnıñ otuzı, 1988-nci senesi. Yani Qırımğa köçip kelgenimiz endi 31 yıl oldı. Maşallah. Mına men mektep tarihına qaytmağa ister edim ki, Mına mektepni açmaq o vaqıtlar, Ayşe hanım, nasıl qıyınlıqlarnen siz rastkeldiñiz? Biraz tarihqa dalayıq. Aslında bu iş nasıl başlandı? Çünki siz birinci kününden berli anda müdirlik vazifesini eda ettiñiz. Nasıl oldı? Keliñiz hatırlayıq. No, Eski Qırımda, Eski Qırım aslı da Qırım hanlığınıñ birinci merkezi edi. Men bellesem, bu Alla, Alla Taalâ tarafından öyle imkân berildi, aslı mektep degil de, başından 1990-cı senesi Eski Qırımda milliy sınıf açıldı. Yani milliy sınıfqa 17 talebe keldi ve men o talebelerniñ ocası olaraq işke, öz boynuma oqutmağa o balalarnı bu vazifeni aldım. Ana-babalardan Rica ettiler, muracaat ettiler, men öz sınıfına alğanımı istediler. Men de, ebet, endi ana-babalar istegen soñ, balalar da olğan soñ, oca olaraq o menim boynum borcu edi, o işke özümi, issemi qoşmağa. Amma böyle oldı, birinci sınıf da bizde mektep, Eski Qırımda 25 sentâbrde açıldı. Umumiy alğanda, mektepler açıla birinci sentâbrde. Birinci sentâbr gecesi ana-babalardan ariza toplana. Amma men o birinci sınıfqa balalarnı qabul ettim on yedinci noyabr gecesi. Ve on yedinci noyabr gecesi olar açılğanda doquz talebe edi. On yedinci Noyabr gecesi olarnıñ sayısı 17 oldı ve bir kimse o vaqıt sual bermedi, sizde kitap barmı, qullanma barmı, bu balalar nasıl oquycaqlar, oqup bitirgen soñ qayda baracaqlar, ana-babalar öyle sualler bermedi. Olarnıñ esas Maqsadı, men olarnı yahşı böyle, soñunda da, ebet, tanış, yahşı tanış olğan soñ añladım ki, olar pek vetanperver insanlar edi ve Qırımda, ana-Vatanımız Qırımda birinci adımnı yapıp da, er kes içün eñ aziz, aziz şey bu evlâttır. Evlâtlarını programma soramayıp, bir şey etmeyip, maña demek, avale etip da oqup, olar tilni ögrenecek, nasıl ögrenecek, onı eminlik, men de o şeylerni añlağan soñ, olarğa, ebet, eminlik berdim, siz çoq qasevet etmeñiz, beraberlikte bu yolda biz Er şeyni neterik, beceririk, beceririk, yardım eterik bir-birimizge, qol tutarsız dep. Öyle de oldı. Men aslı da o ana-babalarnı er vaqıt qaraman sayam ve 17 balanı da er vaqıt böyle ayrıca, yürek tolusınen o talebelerni sevem, baqam, şimdi de çoq körüşem. Olar maña bir körüşkende böyle büyük-büyük-büyük quvançlar bağışlaylar. Siz qaç sene anda müdirlik vazifesini eda ettiñiz? Soñuna işte altı yıldan soñ, 1996 senesi milliy mektep açtıq ve milliy mektepte aman-aman on doquz yıl müdirlik ettim. Maşallah. Ve bu on doquz yıl içinde qaç mezun çıqardıñız? Biñden ziyade mezun çıqardıq. Ve mına çoqusı ana-babalar qorqalar milliy mektepke bermege. İşte bu mezunlar arasında olar, yani aytalar ki, bu mektepten cail balalar çıqalar, olar çoq şeyni bilmeyler. Menimce, aslında böyle tüşünmek bu caildir. Aslında sizniñ işte mezunlarıñıznıñ taqdiri sizge bellimi, olar kerçekten de cail çıqtılarmı ya da keliñiz biraz bu aqta da qonuşayıq. Men siznen 100% razım, çünki balalarnı milliy mektepke bersek cail qalacaq demek, o yalnız yañlış tüşüncedir. Qırımtatarı olaraq er bir ana-baba aslı da balasına milliy sınıfqa balasını berse, balalar bağçasında milliy gruppağa berse, milliy mektepke berse, demek olar balalarına baht kelecegini bağışlaylar. Çünki olar imkân yaratıylar, Öz tilinde oquycaq, öz urf-adetlerimiz esasında terbiyelenecek ve bilgi de ziyadece öz tarihımıznı ögrenecek, öz medeniyetimizni ögrenecek. Aynı şu şeylerni biz episini bile oquv vaqtında bu şeylerni episiniñ üstünde çalıştıq. Ve o balalar, demek, esasen tilni bileler, çoq. Televizionda da çalışqan jurnalistlerimiz de bar, televizorde, radio meydanda çalışqan şimdi nede Alime Aliyeva, o da bizim talebemiz, temiz qırımtatar tilinde laf ete, men ğururlanam bularnı eşitsem. Bizim talebeler istegen zenaatları boyunca saipleri oldılar ve Aralarında, isteseñiz, yuridiçeskiy neler bitirgenler, çeşit ekimler, emşireler, ocalar, iqtisatçıler, finansistler, arhitektorler, ne isteseñiz, ep zenaatlar bar. Em o balalar tek Qırımda degil de, atta Ukraina, Ukrainanıñ çeşit şeerlerinde, çeşit oquv yurtlarında, Poloniyada oquğan talebelerimiz, Türkiyede pek çoq oqup bitirgen talebelerimiz, Lvov şeerlerinde, pek çoq yerlerde balalarımız oqudı. Em asıl da bir öyle bir müddet oldı, bütün Ukraina boyunca mezunlar bu bağımsız test tapşıra ediler. VNO. Bu VNO boyunca da balalar bilgilerini numayış ettiler. Eger bala on bir yıl içinde, demek, alâcı olıp kitse, VNO-nı da yüksek derecede berip, olarnıñ imkânları olıp, istegen oquv yurtlarğa bile, demek, Olar kirip oqumağa çareleri oldı. Ayşe hanım, qızlarıñız de, yañlışmasam, oca, e? Siz oca olıp çalışasıñız. Ya ne içün aynı bu zenaatnı seçtiñiz? Mına Ayşe hanım o qadar yıldan berli oca olıp çalıştı. Yani aytalar ki, mına menim anam qıynala, nasıl ağır vazife. Menimce, aslında ocalıq bu pek ağır vazife, pek bir ağır zenaat. Ne içün seçtiñiz? Aslında, elbette, tek oquşqa kirgende men tasavvur etip olamadım, men oca olacam dep. Episi, episi insanlar kibi men terciman olmağa istedim, çünki men ingliz tilini bölügini bitirdim, elbette. Amma ondan soñ daa oquğan vaqtımda dörtünci kurstan başlap men başladım ocalıq yapmağa. Ve ondan soñ anama baqıp, er kün talebelernen çalışıp, men añladım ki, işte, milliy mektepte çalışqan ocalar öz issesini qoşalar milliy işke. Yani er kes kendi cebbesinde. Bizim cebbemiz böyle. Siz ingliz tili boyunca, ya ana tilimizni evden ögrendiñiz? Milliy mektepten, e? Men ana tilimizni milliy mektepte ögrendim, amma çoqusı öz şivemde qonuşam. Yalıboyca qonuşam. Onı iç te ne mektepte, ne universitette başqaca ögretip olamadılar. Menimce, bu pek güzel. Ne qadar. Yani men yazam, oquyım, men bilem edebiy tilni, amma qonuşam daima yalıboy şivesinde. Bu pek güzel. Men de aynı öyle, evde tek yalıboy şivesinde. A, büyük qızıñız? Men, yazıq ki, bekim yazıq degil, oca olmadım. Men uquqçı oldım. Aha, uquqçı, amma bugünki künde siz ana olaraq, e, balalarnı baqasıñız. Bilem ki, balaçıqlar bizge bir şeylerni azırladılar, şiirlerni azırladılar, e? Kim? Kim bizge şiir aytacaq? Aytıñız, ayda üçüñiz. Qanı, Emine, sen, Emine aytacaq. Sevilâ, Esmira üçüsi aytacaqlar. Aydı da, ayt. Ay, Emineden başlayıq. Başlañız, bir kereden üçüñiz. Davay. Bir, eki, üç, başla. Qırım tatarım men, Vatanım Qırım, Ateşke kirip çıqsa da, ep bir kene aytırım, Qırım tatarım men. Eşit, ey alem, tırnaq qadar Qırımım, iç de saña deñişmem. Maşşalla, maşşalla. Torun, torunlarğa maşşalla, Ayşe hanım. Siz er vaqıt mına torunlarıñızğa terbiye bergen vaqıtta eñ evelâ olarğa ne aşlamağa, neni añlatmağa tırışasıñız? Ne eñ müimidir? Eñ müimi, birinciden, insan olmaq, demek, merametli, sayğı, ürmet etmek büyüklerine ve, elbette, milliy duyğular aşlamaq üstünde çalışamız. Millet, milletsever, bir-birlerini sevmek, bir-birlerine sayğı etmek ve yaşağan Vatanımız Qırımnı sevmek. Qırımnı sevmemek mülkün degil. Ebet. Menimce. Mına, qızlar, balalarıñızdan, kelinizden ve aqayıñızdan soramağa isteyim, siz müdirsiñiz ve, menimce, müdir olmaq bu pek böyle mesüliyetlik, ciddiy tabiatnı böyle talap etken bir zenattır. Evde bu müdirlik is etilemi ya da evde başqamı, Ayşe hanım? Evde ana, qartana. Ana, qartana. O, müdirlik o vazife de degil, o bir neme, ne deyim, iş, iş degil, işte o vazife oldı bizge, bütün semyamıznen, yani ailemiznen, e, ailemiznen bu millet işine qoşulmağa, hissemizi qoşmaya. Özümiz balalarnı terbiyelemeye, cemaatımız da, Allağa şükür, Eski Qırım cemaatı er bir yerde bilgili, varlıq, bilgi neme saibi. O Ukrainada olsun, başqa çet memleketlerde Eski Qırım deseler, er kes onı bile. Nasıl balaban yerdir deyler, şaşaylar. Öylese küçük olsa da, halqımız birlik olğanı içün, böyle terbiye körgeni içün episi ne tanıttılar özlerini. O vaqıtlar, Ayşe hanım, menimce, aslında milliy mektep açmaq pek zor edi. Zor edi. Şimdi mına böyle tüşünem ki, aslında nasıl etip siz bu işni becerdiñiz, men atta tasavur etip olamayım. Ve bugünki künni alsaq, bugünki künde imkânlar Çoq amma, çoq ammalar bar. Şimdi onı aytırım, bu müdir olaraq evde dep ayttıñız. Ebet, men saba endi yedide mektepte ola edim, çünki mektepni körmek kerek, er bir köşesini, er bir işini. Qaytıp kele edim aqşam eñ ertesi yedi ya da sekiz. Böyle vaqıtlar ola, on bir gecesi de çalışa edim. Em cemaatçılıq işim de çoq edi. Men 2002-nci senesi şeer şurasınıñ deputatı edim. 2006-ncı senesi rayon, Kirov rayon şurasınıñ deputatı edim. 2007-nci senesi Qurultay delegatı saylandım. On bir senesi tekrar saylandım Qurultay delegatı. Aslı mektep açılmasından evel oca olğanda Qırımtatar liga, qadınlarnıñ ligasınıñ bölüginiñ başı edim mında, mektep açılğan vaqıtqacez. Maarifçi bölüginiñ başı edim. İşim çoq edi, ebet, keç kele edim, amma belki er şeyni vaqtında yapamasam da, onı añlay edi qorantam, aqayım da añlay edi. Bazı şeylerni men kelincez azırlay ediler. Balalar da, ebet, belki çoqusı, Elvira qızım ayta, dostlarım kelse, er şey azır, biz kelsek, evde ana yoq, dep ayta ediler. Amma, işte, menim taqdirim öyle oldı. Çalışqan soñ insan bu Tasil meselesi ciddiy mesele, bala oquğan vaqtında er şeyni, menimce, oca olıp çalış ya da müdir olıp çalış, sen er şeyni o balağa teklif etmek kereksiñ. Künden oquv protsessinde meraqlı yönelimler kirsetmek kereksiñ, balalarnı başqa şeylerge celp etmek kereksiñ. Onıñ içün ya çalışacañ, ya da yahşı çalışıp olamazsañ, vaqtım yoq demeseñ, bu demek seniñ zenatıñ degil dep sayam. Endi siziñ sualiñizge keçeyim. Olar meni bağışlarlar. Ebet. Tabiy ki, biz añlay edik, bizim anamız sade bir qadın degil ve biz ğurur duyamız, bizim anamız öyle insan. Yani öyle insanlar pek çoq yoq bizim milletimizde de, başqa, elbette, saalarda belki. Biz bunı añlay edik ve buna köre özümizni alıp bara edik er zaman ve bile edimiz, bizim üstümizde de mesüliyetlik bar, çünki Bizim anamıznı ep er kes bile Qırımda ve biz bunen pek ğururlanamız ve quvanamız öyle anamız olğanı. Aslında mına qorantanıñ qol tutması pek müimdir. Ebet, sen işten kelseñ, saña aytsalar, mına aşımız yoq, aqayıñız mına böyle sofrağa ursa, yet de, Babam bir çalışma. vaqıt er zaman yardım ete edi anama, er zaman. Maşallah. Bugünki küngece er zaman qol tuta, ne kerek olsa, er şeyde yardım ete. Anam pek çoq iş boyunca bara edi başqa şeerlerge, bizge de kele ediler çeşit türlü insanlar. Qırımda ne qadar milliy mektep olsa, olarnı açqan insanlar episi bizim evimizde oldı. Qırımda bir de bir seminar olsa, orada anam oldı. Ve ep yerlerge anam, babam er zaman maşnanen alıp bara edi, alıp kele edi, bir bir vaqıt aytmadı, mına men, maña seniñ işiñ kerekmey ya da daa bir şey. Çünki o bile edi, anam millet oğrunda çalışa. Biz de bunı añlay edik er zaman ve. Kerçekten de maqtavğa lâyıq aqayıñız ve bu müimdir. Aslında aile qurğan vaqıtta mına böyle bir yaşayış bir sualini bereyim sizge, Ayşe hanım, çünki 44 yıl beraberlikte yaşamaq bu az degil. Nege diqqat ayırmaq kerek? Yani qorantada muabbetlik içün eñ müim şey nedir? Eñ müim şey, daima balalarğa da aytam, menimce, bir-biriñi añlamaq, bir-biriñe yardım etmek ve, ebet, er şey ola. Bazı vaqıt, demek, aqay añlar seni, toqtar, bazı vaqıt apay añlamaq kerek ve toqtamaq kerek ve arayıp da çeşit şeyler bir-biriñi qabaatlamayıp, bala-çağada, evde tınçlıq, ne, öyle şaraitler Öyle imkânlar yaratıp, yaşamaq kerek. Bir, bir söznen bu şey netli, sabır. Sabır etmek kerek. Sabır etmek kerek. Amma bugünki künde yaşlar iç sevmeyler sabır etmekni. Ha, o doğru. Amma sabırnıñ tübü sarı altın deyler. Ayşe hanım, mına siz 2014 senesinden berli endi müdirlik vazifesini... On beş. On beşinci seneden berli müdirlik vazifesini becermeysiñiz, amma bugünki künde kelip sizden aqıl tanışalarmı? Siz mektep işlerine qarışasıñızmı, nasıldır? Mektepte olğan çeşit tedbirlerge davet eteler, Bilgi kününe, Soñki çan bayramına, mezunlar aqşamına ya da belli bir tedbirler keçirseler, davet eteler, baram. Ocalar da keleler maña, toplaşıp bir qave içeler, qonuşamız, laf etemiz. Evel olğan müdir, özüm ketkende qaldırğan müdir Lütfiye oca, şimdi endi Fevzi oca, olar da keleler, körüşemiz. Balalar da. Ana-babalar da çoq körüşeler, fikir paylaşalar, balalar da keleler. Şimdi asıl mektepke barsam, endi özümizniñ mezunlar, eki, üç balasını endi mektepke ketirgen mezunlarımız bar. Ve o kün menim içün bile bayram ola, episi kele, episi körüşe, nasılsıñız, nasıl ne, böyle siz nasıl, işte malümatlar, şeyler, qonuşuvlar, böyle tatlı muabbet qonuşuvlar. Yürekke yaqqan sözler, olarnı körip, balalarnıñ qolundan tutıp, qızlarnı, oğlanlarnı tutıp ketirgen mezunlarımnı körsem, ebet, bayram, Ya aqiqiy bayram. Bugün alıp barğan işlernen memnünsiñizmi? Farqlanamı nasıldır işler bugünki künde? Onı endi ocalar Özleri aytırlar, programmalar başqa, talaplar başqa. O zaman başqa edi qoyulğan Ukraina vaqtında, şimdi başqa talaplar qoyulğan. Onıñ içün onı endi o kollektiv ayta bilir. Milliy mektep tasilden ğayrı daa neni bere balağa? Balağa Esasen milliy terbiye bere ve bir mezunım kelgen edi, körüşken edik mezunınen. O, böyle bir ciddiy bir universitet bitirgen edi. Soñ, bitirgen soñ keldi, özüm de ders bergen edim olarnıñ sınıfında. Birinci bilgi kününen hayırlap keldi. Soñ çoq qonuştıq. Soñ ayttı böyle, Ayşe oca, milliy mektep o qadar büyük iş ete ki, Siz belkim onıñ teren manasını tüşünip bile oña diqqat da ayırmaydırsız, dedi. Men oña ayttım, Eşitek, mektep tırışa sizge tilni ögretmege, sizge tarihnı ögretmege, sizge medeniyetimizni aşlamağa, demek, özümizniñ edebiyatımıznen tanış etmege, terbiye bermege, dedim. Ebet, bu şeyler episi bar, daa çoq, amma Eñ esas şey, siz bizde milliy şuur aşladıñız, dedi. Bu büyük qıymettir, deyim men. Aslı ocalarnıñ, mektebin işine böyle qıymet kesmek, milliy şuur aşlağan, demek, o balalar endi tüşüneler, şekillendirmek, doğrusı aytsam, milliy şuur şekillendirmek, demek. Milliy şuur şekillendirilsek biz balalarğa, demek olar endi tüşüneler, fikir eteler, olarnıñ er şeyi milletnen bağlı, olarnıñ er şeyi Vatanımıznen bağlı, olar er şeyni tarihke baqalar, bileler. Bu büyük qıymet kesip dep sayam. Sizniñ de torunlarıñız milliy mektepte oquylar, yañlışmasam, e? Aytıñız. Aliye, Abdulvapov, Meryem. Eski Qırımda milliy mektepte. Emine, siz qayda oquysız? Biz qırq ekinci, qırq ekinci mektepte oquymız. Aqmescitte qırq ekinci mektepte. Yani sizde böyle nasıl, bu printsipmi, balalarım tek milliy mektepte oquycaqlar, e? Ya da nasıl? Ayt, nasıl? Aslı qızım Elvira milliy gruppağa berdi balalarını. Ondan da mektepke berdi. Bu meseleni añlamağan analarnen çoq qonuşa, çoq añlatmağa tırışa. Soñ kelip dey, ana, körüştim, böyle-böyle ayttım, böyle aytalar, ne yapacaq, ne berecek, men añlatam, amma çoqusı añlamaya istemey dep, öyle canı ağırğan vaqıtları da ola. Amma balaları milliy mektepte oquycağına olarnıñ iç şübeleri yoq edi. Lenura da er vaqıt çalışa bunda. Bazı insanlar saqına, işte, neden saqına bilmeyim. Yoqsa istemeylermi, endi er kesniñ içinde ne bar, onı bilmezsiñ. E, men aytam, men çoqsu ana-babalarnen böyle qonuşam, milliy mektep aqqında, milliy sınıf aqqında ve eñ böyle bir çoq cevaplar bu, menim balam yeterli qadar tasil alıp olamaycaq, olar böyle bir cail olacaqlar, qırımtatar müiti çoq şeyni bermey, dep tüşüneler. Kerçekten men böyle sözlerni eşitsem, Aslında, men bilesem, o, kendi ana-babalarınıñ cailligi ve tembelligi. Çünki olar bileler ki, başqa mektepke berseler, internetini açıp, ev işini yapacaqlar, bitti, kitti. Amma eger milliy mektepke berseler, demek kerek azçıq aqılını çalıştırmaq. Ev işini yapqanda, laf etkende, çalışqanda, çünki bizim balalarımız başqa terbiyenen keleler, er zaman onıñ üstünde çalışmaq kerek. Amma çalışmaq istemegen ana-babalar bereler başqa mekteplerge. Aslında bizim balalarımız başqaca özlerini is eteler. Olar mektepten çıqqanda duyalar ve bileler, olar bu topraqnıñ saipleri. Ve olar özlerini doğru ceetten alıp barmaq kerekligini, olar başını, başlarını yüksek tutalar ve olar mesüliyetliklerini bileler Vatan, Vatan ögünde, a. Millet ögünde. Millet ögünde. Amma başqa mektepte olar serbest, qolay, bitti, kitti mektep, bitti. Allağa çoq şükür, bizim balalarımız daima keleler bizge, biznenen, bizlernen qonuşalar, biz toylar olsun, bir şey olsun, yani olar mektepten kittim ve selâm demeyler, olar mekteplerini özleriniñ evleri kibi is eteler, çoqusı. Men aytmayım, elbette, 100%, amma çoqusı mektepni öz evleri kibi sayalar. Duyalar bu yaqınlıqnı. Böyle misal ketireyim. 2014-nci senesi mezun, mezun, bir sınıf mezunımız çıqqan edi. Asılda eki sınıf, üç sınıf ola. On dörtünci senesi bir sınıf çıqa edi. Endi on sekizinci mayıs soraylar, Ayşe oca ne aytır eken? Bir şey azırlağanlarını duyam, amma ne azırlağanlarını bilmeyim. Soñ ne de olsa, kelip ayttılar, sizni mezunlar çağırıylar dep. Barsam, inanmazsız, doquz metr keñlikte, on qaç metr uzunlıqta qırımtatar bayrağımıznı azırlağanlar, bu bayraqnen kitmege isteyik, dediler. Men dedim, maşşalla! Demek, bir kimse olarğa aytmadı, özleri azır. O bayrağın, dedim, ögteki nesinden, köşesini, endi o ağır bayraq, men tutarım, siznen beraber adamlarım. Öyle etip, Eski Qırım şeerinde, demek, bu sürgünlikke bağışlanğan abide qoydurmaq içün taş, qatra taş qoydı, anda bardıq. Anda soñ tedbir keçirgen soñ, bir yerde daa şeerde taş qoyuldı, qısmet olsa, Hacı Geray Hanğa abide qoyulır dep. Anda da bardıq bayraqnen. Bayraqnen balalar öyle ketkende, ebette, bu. Ana-babalar, aslı qırımtatarlarnıñ episiniñ yürekleri em ağlay, em quvana bayraqnen ne dep. 2016 senesi de endi attestatnı taqdim etkende bir talebe böyle aldı attestatnı da böyle ayttı, Evlensem, balam olsa, milliy mektepke ketirecem. Bir kimse bir şey soramadı, amma bala quvanç daqqalarında böyle şeyni ştek ifadeledi. Atta tenim titredi. Kerçekten de, böyle insanlar çoqça olsun ve milliy mektepniñ esas vazifesi bu balağa milliy ruhnı aşlamaq ve eñ müimi budır. Kim qave pişire eviñizde endi bildik, amma kim aş pişire ve nasıl yemeklerni çoqça azırlamağa sevesiñiz? Evde de ep Emile yapa, men yapam, beraberlikte yapamız. Qızlar kelse, qızlar yardım ete. Ne yapasıñız çoqça? Tatar, tatarlar ne aşay? Er bir türlü aş aşaylar. Er bir türlü aşlar aşa. Çiberek aşamay. Şimdi çiberek de tatarlarıñki yantıq da olsun, mantı da olsun, plov da olsun, sarma da olsun, dolma da olsun, çeşit aşlar işte. Er kes şimdi İnternette de pek çoq malümat bar. Er şey yapamız, epsimiz beraberlikte öyle çalışamız. Siz nasıl soraysıñız aqayıñızdan ya da torunlardan, ne isteyler? Özleri de aytalar. Sımarlaylar. Kerek olsa, sorayıq da, ebet. Bugün ne sımarladılar? Bugün sarma sımarladılar. Sarma olacaq ve epimiz barıp şimdi sarma saracaqmız, sayğılı Qısmet olsa, Allah seyircilerimiz. qısmet. Aşhanede ve bugün kim yemek azırlaycaq? Siz, Ayşe hanım, ya da Yahşı. Biz yardım eteriz. Aysa, biz siznen anda da qonuşurmız, daa suallerimiz çoq, sayğılı seyircilerimiz. Biz ise aşhanege keçemiz ve anda da meraqlı subetni alıp baracaqmız. Biz ile qalıñız. Mına, birinci qorantada maña böyle şeyni, öglükni paylaylar. Ayşe hanım, bunı ğaliba menim içün tiktiñiz, e? Yap-yañı. Siziñ içün tiktim. Aş yapacaq olğan soñ, sizge peşmal da azırladım. Sağ oluñız, men atta Beraberlikte ret etmege de yetiştirmedim. Müdirlik duyula aynı aşhanede de. İşte bugün biz sarma yapacaqmız, e, sarmanı saracaqmız, biz çoqluqmız. Men eminim ki, şimdi tez-tez becerirmiz. Amma ondan evel soramaq isteyim, mına endi on doquz yıldan berli keliniñiz bar. Evelleri, aslında on doquz yıl evelsi, kelinler sabası turıp çöberek yapa ediler, yufa haş. Siz ne yaptıñız? Men qave pişirdim. Yani böyle şeyler olmadı sizde? Yoq, yoq. Öyle şeyler olmadı. Ve qaynanañız istemedi? Niçün istemedim? Aksine, onı tüşündim. Evimizde çoq musafirler bar edi. Menim tatam bar edi, eki ağam, qız qardaşım, olarnıñ balaları, daa çoq musafirler. Onıñ içün tüşken yañı kelin bir kereden onı işke qoymaq olurmı? O, ömüri uzaq da, er şeyni yapmağa yetiştir, dedim. Onıñ içün qave pişirdi, qalğan şeyni beraberlikte qızlar, er kes yardım etip yaptıq. Nasıl siz ikmetli ve merametli qaynanasıñız. Sağ oluñız. Maşallah. Asılında böyle, keliñiz, em yapayıq, em qonuşayıq. Bizge qıyma içün ne kerek, ne azırladıñız? Qıymayı azırladıq. Azçıq soğan qavurdım yağda. Soğannı qoyarıq şimdi içine. Pirniçni yuvdıq, azırladık. Pirinçni qoşarıq. Azçıq pomidor da erendeledim. İçine qarabiber de qoydım. Onı da bunda qoyarıq. İşte er kes yapqanı kibi. Er kes kibi, biraz tuzlarıq. Men er bir şeyni qararnen etem. Endi qarıştırırıq. Ve qıymamız aman-aman azır. Azır olacaq. Soñ sarmağa da qol çoq kerek. Bugün yardımcılar da çoq. Atta siz de saracaqsıñız, qısmet olsa. Jurnalistler de nasıl o şeylerni becere, bizler de baqarıq. Men azırım, Aysa. İmtian tapşıracam bugün. Ya, mına, qaynana ve kelin arasındaki munasebetler. Körem ki, Ayşe hanım, siz aslında pek böyle er vaqıt añlağan, e, ikmetli bir qadınsıñız. Aslında qaynana ve kelin arasında eñ müimi ne? Bu qaynananıñ ikmetligi ve kelinniñ aqılı ya da nasıl çizgilerge böyle esaslanmaq kerekmiz? Men bellesem, halqımızda böyle atalar sözü bar, Közüñ er şeyi körmez, qulağıñ er şeyi eşitmez, yahşı şeylerge baqıp, bir-biriñe ürmet etip yaşamaq. Bir kün çoq yaparsıñ, bir kün yetiştiramazsıñ, er şeyge mana tapıp da, ne qavğa-şamata çıqarmaq kerekmey. O birinciden. Ekinciden, qaynananen kelin muabbet olmasa, demek, özüñ balañ, oğluñ da raatsız olur. Onıñ içün tüşünseñ, em oğluñı tüşün, señ, em neyi, kelinnen muabbet olıp yaşamaq kerek. Kelin de ebet, bu evge kelgen soñ, o da er kesni sayğı ile baqıp, o da öz vazifesini eda etmek kerek, añlaşmaq kerek. Men böyle dep sayam. Sizniñ de eki qızıñız bar ve olarnıñ de qaynanaları bar. Ve Elvira hanım, mına sizniñ ana-babañız sizge eñ evelâ nasıl tabiat, böyle bir tevsiye bere ediler terbiyelegende ve siz onı bugünki künge qadar hatırlaysıñız er vaqıt? E, birinciden ürmet etmege, qolundan kelgeni yardım etmege ve. Ve çoqsu şeylerni körmeyip eşitmemek, e? E. Şimdi Ayşe hanım aytqanı kibi. Aliye de bizge yardım ete. Ona da yapraq bereyik, Aliye. Ve Aliye bizge şiir azırladı, e, Aliye? Qaçıncı sınıfta sen oquysıñ? Üçünci sınıfta oquyım. Maşallah, ya balaban olğanda kim olmağa isteysiñ? Sen de oca olacasıñmı ya da kim ola? Bilmeyim. Daa bilmeysiñ? Daa çoq vaqıt var, e, daa tüşünermiz. Amma bugün şiir azırladı, e, Aliye? Nasıl şiir olacaq? Küz aqqında şiir olacaq. Qani, diñleymiz. Küz. Yaz bitti, küz keldi, yapraqlar sarardı, balalar ratlandı ve mektep başlandı. Men de çantanı alıp, mektepke tez çaptım. Maşalla! Tez çapqan balalar çoq ekenmi mektepke? Bilmeyim. Lâkin, Ayşe hanım, mına sizge sualim olacaq. Bugünki künde qaysı balanen qonuşmasam, mektepni ne içündir sevmeyler, istemeyler. Bu ne içün? Mektep programması öyle ya da ocalar öylemi? Kerçek aytsam, balalarnı birinci sınıftan pek ne içündir çekiştireler. Siz bu aqta ne ayta bilesiñiz? Birinciden, menimce, oquv planlarında pek çoq dersler bar, fenler bar. Bu balalar içün ağırlıq ete. Mına, misal olaraq, başlanğıç sınıflarda da aftada 21 saattan başlap 25 saatqace aftada ola. Bu bala içün, ebet, ağırdır. Bu birinciden. Ekinciden, şimdi pek çoq informatsion vastalar bar. Bu telefonlar, bu televizor olsun, kompyuter vastası olsun, balalar endi doğıp day oqumağa bilmey, amma istegen multfilmni, istegen oyunnı, istegen büyükçe balalar kinosını, er şeyni baqa bileler. Bir taraftan informatsion vastalar faydalı, çünki balalar neden internetten tarihten olsun, edebiyattan olsun, başqa fenlerden olsun kerek materialnı oquv protsessinde olar tapalar ve olar, demek, diqqatqa lâyıqtır, araştırmalar yapalar, istekleri bar. Diger taraftan, onıñ işte biraz böyle zararı da bar, balalar oqumaq, kitap açıp oqumaqnı istemeyler. Amma zaman özü bizge ne yapmaqnı bizge avale ete. Demek, bütün dünya informatsion vastalarınen çalışqan soñ, bizler de olarnı qullanmaq kerekmiz, amma ana-babalar azçıq oña kerekli kün, vaqıtta, misal olaraq, çarşenbe künü olsun, cumaertesi olsun ya da bazar künlerinde belli bir müddette razılıq bermek kerekler oynamağa oyunlar ya da kompyuterde kerek filmlerni, şeylerni baqmağa. Amma bu şey nezarette olmay ana-babalarnıñ. Balalar, asıl da çoqusı balalar bütün vaqıtlarını şu kompyuterniñ qarşında keçireler dep, işte, sezem men. Onıñ içün de oqumağa istemeyler. Sizniñ fikriñizce, mına çoqusı psihologlar aytalar ki, baalar içün balanı sögmek kerekmey. Yani aslında bu baalar yaşayış, balanıñ yaşayışına iç bir tesiri yoq. Siz bunen razısıñızmı? Razım. Asıl da başlanğıç mektepte, misal olaraq, böyle fenler bar, tasviriy sanat, resim yapmaq, muzıka dersi bar, emek dersi bar. Er kes ressamcı olmaz. O bala nasıl tasavvur etse, öyle de onı yapar. Ya da muzıka er kes yırcı olmaz, amma onı ögreteler. Ve er bala özüniñ körüşini anda, demek, sıza. Onıñ içün birisine beş qoyıp da, birisine üç qoymaq ne? Böyle fenlerden aslında biz Ukraina vaqtında, soñki yıllarda biz baa qoymaz edik. Ve onıñ içün, menimce, böyledir. Ve çoq fenler bar. Asıl birinci basamaq bu birinci, dörtünci sınıflar, ekinci basamaq bu beşinci, doquzıncı sınıflar. Anda da pek çoq fenler bar. On, on birinci sınıflar bu üçünci basamaq. Şimdi, misal olaraq, mında bütünley eki, birinci basamaq olsun, qaysı fen olsa olsun, er bir oca özü programma yaza. Amma YEGı tapşırğanda talaplar er kesge birdir. Onıñ içün, menimce, aslı da programmalar bir olmaq kerek, amma ocanıñ oqutuv usulları çeşit-çeşit ola bile. Em oca şimdiki zamanda interaktiv tahtalar da qullanır, amma eñ müimi, oca aktördir. Aktör demek, tahta olsa, bor olsa ve oca er bir özüniñ aytqan sözlerine, şiylerine balağa er bir dersni, er bir fenden onı ögrete bile. Ve er bir derske de ciddiy azırlanmaq kerek. Demek, bala Tez yorula, onıñ içün çeşit oyunlar olmaq kerek, vazifeler çeşit-çeşit olmaq kerek. Açıp da bala 45 daqqa kertim yazacaq olsa, ya da 45 daqqa tek ocanıñ diñleycek olsa, o ders degil menimce. Aslı da derste balanen oca beraberlikte işbirlik körmek kerekler. Ziyadece balalar qonuşmaq kerekler. Balalarnı özleriniñ fikirlerini beyan etmege, öz nelerini, fikirlerini qorçalamağa ögretmek kerek. O meraqlı olsa, bala bir vaqıt dersni istemeyim demez. Er şey bu ocağa bağlı, menimce. Ve bugün sarmalarnı tek men ğaliba saram. Soñ nasıl? Sağ oluñız. Oldumı? Dülber, pek dülber, pek lezetli de olur dep İnşallah, öyle de olur, çünki büyük sevginen ve böyle bir meraqlı subetni alıp barıp yaptıq olarnı ve şimdi qazanğa tizecekmiz. E, aslında, Ayşe hanım, daa suallerim pek çoq, daa qonuşmağa vaqtımız olur, çünki sarmalar qaç daqqa pişecek? Sarmalar işte bir 25 daqqa pişer. Qonuşmaq içün daa 25 daqqamız olacaq. Siz içün ise, sayğılı seyircilerimiz, bu vaqıt pek tez keçer. Biz ile qalıñız. Ayşe hanım, mına bu kitaplar dolapında mına bu kitap menim diqqatımnı celp etti. Bu elifbe. Añlağanıma köre, mına milliy mektep açılğanda balalar aynı bu elifbeden ögrenip başladılar. Çünki bilem ki, evelleri böyle milliy mektepler içün programmalar yazılmay edi. Nasıl çaresini tapa ediñiz ve nasıl oqumağa başladılar balalar? Neden? Kerçekten de balalar içün, birinci sınıf balaları içün Elifbe kitabı yoq edi. Qolumızda tek bu kitap, Enver Aqmollayevniñ yazılğan Elifbe kitabı bar edi. Oquv derslerini bu kitaptan keçire edik. Bu, bu Elifbe kitabı asıl da endi oqumağa bilgen balalar içün edi, amma biz mecbur edik bu Kitapnen çalışmağa çoq sağ olsun Enver bey. Ve elbette til boyunca da yoq edi derslikler. Derslikler çette qalsın, aslı programma da yoq edi. Men mecbur oldım doqsanıncı senesi, demek, rus tilini, ukrain tiliniñ programmalarını ögrenip, olarnıñ nelerine baqıp, qırımtatar tilinden programma yazıp, onı tasdiqlap, öyleliknen biz oqup başladıq. Ve mına körem ki, diqqatımnı aynı böyle kitaplar da, mına Çabanova, Abdullayeva, bu kitaplarnı siz azırladıñız o vaqıtları, e? Yañlışmasam, bu aynı 90 seneleri. Bu, bu kitaplar 96-ncı senesi endi milliy mektep açqan edik, amma balalar içün oquv kitaplar daa yoq edi. Onıñ içün biz üç oca, Ablayeva. Dilâra oca Ablayeva, Lenura oca Abdullayeva ve men gazetalardan, başqa tapqan yerlerimizden tapqan ikâyeler, masallar, şiirler, efsaneler, olarnı tizip, olarnı mevzular boyunca tizip, misal olaraq, halq ağız yaratıcılığı, qış keldi, mektep, emek, o mevzular boyunca olarnı toplap, şablon yaptıq, derslikniñ şablonını ve Kirov rayonınıñ gazeta çıqarğan redaktsiyasına muracaat ettik ve anda bu kitaplarnı özümiz bastırıp çıqardıq. Ve bu kitaplarnen biz çoq yıllar çalıştıq, bu kitaplarnen. Derslikler çıqqan vaqıtqace bu kitaplarnen biz çalıştıq. Menimce, evelleri ana tilimizni bilgen insanlarnıñ sayısı çoqça edi. Şimdiki nesilni baqam, em kitaplar çoq, ne isteseñ bar tilni ögrenmek içün, amma ne içündir tilni bilgen insanlarnıñ sayısı az. Bu ne ile bağlı? Menimce, siz kerçekten doğru ayttıñız. Mana bizler tilni işte bilemiz, çünki qorantada evel Özbekistanda, Kazahstanda olsun yaşağan yerde qorantalarda tek ana tilimizde qonuşılır edi. Onıñ içün er kes serbest öz tilinde laf ete. Edebiy til endi o başqa mevzu, onı, demek, edebiy tilni yahşı bilmek içün, ebet, oquv yurtını bitirmek kerek, fakultetni, ana tili fakultetini. Amma şimdi ise çoqusı qorantalarda diqqat ana tilge ayırmaylar ve esasen ana-baba balalarını yabancı tilde qonuşalar. Ebet, balanen yabancı tilde qonuşsañ, o milliy mektepke barsa bile, tilni bilmez. Eñ esas ciddiy mesele olmaq kerek ana tilini ögrenmek ana içün. Çünki ana çoq ziyadece bala balasınen ola ve ana tili o oña ana tili deyler. Demek, ananen bağlı o til. Ananıñ sütünen balağa keçmek kerek ve ana til bizni millet olaraq numayış ete dünyağa. Amma bizim tilimiz yoq olsa, biz medeniyetimiz yoq olsa, tarihımız olmasa, biz millet olıp ğayıp olurıq. Amma bizim ana-babalarımız küreşti, ecdatlarımız küreşti Vatannı coymamaq içün. Bizim da aqımız yoq buña yol bermege. Menimce, er kes küreşmek kerek ve tilimizni saqlamaq kerekmiz. Ve ana-babalar özleri kelip ocalarğa muracaat etmek kerekler, yardım etiñiz, açayıq biz milliy sınıf ya da milliy mektep. Şimdi eki yıldan berli Vatanımız Qırımda Bilgi kervanı çalışa. Çoq köylerde, çoq şeerlerde olalar. Añlatalar ana-babalarğa, demek, siz azır olsañız, biz yardım eteriq milliy sınıfnı açtırmağa dep. Amma ana-babalar, demek, episi tezden bu qararnı almaylar. Menimce, olar öz balalarınıñ keleceğini tüşünmeyler. Mına men çoqsu yaşlarnen, gençlernen qonuşam, çoq qorantalarda olam, ailelernen tanış olam ve, kerçek aytsam, öyle aileler bar ki, qırımtatar qorantaları, balağa adıñ ne degen sualni bile ana tilimizde añlamaylar. Kerçek aytsam, bu yüregime pek böyle bir yaqın alam men bu meseleni ve sizden soramaq ister edim, mına 20, 30 yıldan soñ vaziyetimiz aynı bugünki kündeki kibi olsa, tilimizniñ kelecegini siz nasıl köresiñiz? Umumiy tilimizni ğayıp etecemiz. Amma bir şeyni qayd etmek isteyim, ATR telekanalı pek böyle bu meselede ciddiy yerni ala ve ATR mında Qırımda çalışqan vaqıtte yaşlar arasında ana tilimizde laf etmek mot olıp ketken edi. Böyle yaşlar yapqan işlerini, qonuşqanlarını körgende aslı quvana edik, episi tırışa edi qırımtatar tilinde, olsun delegatlar qurultayınıñ, olsun böyle cemaat teşkilâtları, yaşlar çoqusı, demek, büyük rol oynadı ATR telekanalı bu meselede. Bunı men qayd etmek, bu menim şahsiy fikirim. Çoq sağ oluñız, biz de siz kibi optimist olayıq ve inşallah tilimizni, belki de halqımız uyanır, e, til meselesinde. Bütün milletimiz, belki demesiner de, areket etmek kerek. Biz öz problemamıznı özümiz çezmek kerekmiz. Biz bunda kelip de, köçip de, yerleşip, ğayıp olmaq içün kelmedik. Biz bunda yaşamaq içün keldik, Vatannı saqlamaq içün keldik, Vatannı sevmek içün keldik ve tilimizni, medeniyetimizni, tarihımıznı saqlamaq, inkişaf etmek içün keldik. Bunı bir vaqıt biz unutmayıq millet olaraq. Ve er bir qırımtatarı bu sözlerni er vaqıt hatırlamaq kerek. Men ise endi sarma qoqusını duyam. Ayşe hanım, Aydıñız, ğaliba buyurıñız, azır barayıq. oldı. Mına sarmalarımız de azır ve onıñ qoqusı bütün evni qaplap aldı. Körünişi ğayet dülber, lezeti de öyledir. İnşallah. Ayşe hanım, programmamıznıñ soñunda men er bir insanğa, er bir qorantağa böyle sualni berem, Sizniñ fikiriñizce, bizim halqımıznıñ küçü nede? Bizim halqımıznıñ küçü birlikte, daima birlik olmaq kerek ve cemaatqa eliñden kelgen şeyni er vaqıt yahşı derecede yapmaq kerek. Ve er bir qorantada aynı bir cevapnı bereler, birlikte. Elbette ki, bunı daima hatırlamaq kerekmiz. Sayğılı seyirciler, bunıñ ile biz siznen sağlıqlaşamız, lâkin unutmañız, men sizni daa çoq meraqlı, dülber qorantalarnen tanış etmekni devam etecem. Biz ile qalıñız. Çoq sağ oluñız! Siz de sağ oluñız. Afiyetler olsun, buyurıñız, aş tatlı olsun.